Tumi Modi kevang kelangdun IG Park along. Avelo. Kelak adhamora lo. Arleng karlo. Gari bi athai avedet ha angsong ansi kebi man ke. Hadak pen ekeng pen kevang. Arum anang kesung anta lahai le ekeng hajak lap lo. Modi non ke arleng kethe, kethe kechepate atem lo mati. Komat ma minister pone hodai ta vangverlo. Meeting ta dodunverlo. Anata naro party atum ta nanghang rerelo. Dunde nang ta upai ave, bang dun hur kedun ta dun meme. Ako dun sitame pine pina langso sai jun pine hanta nangpipi po anke bang ijirpi atum dun hur ke anke dun meme teti mati lasi anke dunjui tilo, tumi ta dunjuilo lasonsi ekeng men kedun chitim kraplo. Lang hui selo hadak. Manan ke atem no mati, itum ta mane dolo ti jo, itum ta power dolo. Itum ke kaike ke power ave mati, tame non ke itum ta power dolo, non ke itum hanta dorkar atem no. Ador keso atem no non abang ke itum anta. Lasi matha pameka pensi ili tame majok hansi tame pinangpo komat hansi, e-vote ma hansi pinangji ma. Matha pameka, jat pameka pen nangpo, arni keding hanta matha dam nangpo. Kimi kethur atum abang ke Geneva amui along ajek atum ke avedet teti mati. Ako ajek atum abang ke amui along ta do. Sen keronji aphan kenamji aphan ta do teti. Ajek atum abang ke nam plumpo, hai ta hai plumpo. Ako ajek atum abang ke nam ave amonit abang me-o, keklem kedam ta me-o, lapuson ta dodo mati. Sitame lason dak ta si ili abang ta ako ison abang ke lalo he, amui along non ke bang kepi aja sitame amui along ke ingjar pre atem no majok atum sitame nangpipo. A-group hini thom dopo. Anso seta dopo he. Sitame amui along ehem ta nangthon kokok la. Hapusi koson ne ladak abang ke ehem nangthon kokokpo. Ehem ehem nangthurpo. Nangthurpo hedi. Ahut pen te emek jang ahut ta vangpo ajo. Ajo nalo sitame amui along ke vanglo. Do-o-e sitame, 500, 600 ba 1000 ason ke nanglelo lake anuttin non sitame. Ehem vangpo. Achuneng ta, achuneng kali 5 years aphrang he. Laso ahut abang ke nangthurlo. Emek kejang ahut ta ajo 2 baji ta nangkangthur. Arpong nangketheng kopi pulo po. Baideo thurthapo. Thurlo anke 1000 nangtekanglo. Nangtheng kanghop hop si po. Penap ke nangmatha rai tu dei po. Anke jo do-an atum sitame lapuson vang pen ehem nangtekangkok ke anke komat hansi pidunpo ma, puta ningjedun ta ingno, puta ningjedun ta ingno, pu ma do-irap joi anchotlo, bang tekanglo ke enundedet ta ko alangthan ke insult nangnanglo. Mane sat pidundedet nanglak, lapuson titilo te. Anke lasi do-an atum along ta cho-en nangkok tilo, Geneva nangpi sitame. Putangte ako mo arni keding ke ako adusmon ason dokok mati ili ta. Lapuson abang ke cho-en nangkok titilo. Anpar ke ili tame anta pupu cho-endet pusitame matha nangkokpo he. Athema komatsi klem kedam keme ma ako, keme ma netum abang ke dak ke majok han sitame pidet tame lo athema itum ke dak ke akam avedet one time chot mati. Malomso aphan chot mati di. Sitame emethang anglong abang ke kaiketa matha akeme nangsotlo. Ajek atum ke amui along ehem nangthon-o atum ta doji. Sitame keklem kedam kopi kosonji ne labang ke langrai nangpo. Athema laso time ke ehem ehem dam pen chibujai damreji ta apor la-an ave atum ta do. La-an monit nam avedet atum ta do. Lapuson titi mati. Lasi ehem ehem pen ta emethang khei han ta athema laso ahut ke nang amui along la nangkepi aling pura laphan pidet ra. Mo arni keding abang ke, kesung kedam, kedo kethak anta siksak koi. Lason abang ke dikdar lo he. To itum abang ke mane non abang ke an matha nangne he, itum Arleng anglong abang ke sitame, itum kachethang klong itum ke non Assam itum CM Himanta lake chethang klong itum India non ke okol Assam chot ta kelang pura itum India pen anta famous pik lake. Non sub state a minister pen anparta an me anta itum Assam abang ke chethang nailo labang ke lam kethan ta me-o anpar ke, ri ta ri-o sonsi he. Tame ison abang ke itum ke itum Arleng atum ta bahai go mepiklo. Itum Arleng anglong kethe itum asar, Riram sar he. La sitame itum Assam CM pen ke jirpo mepik korte ason mati. Nohong le damnon latum banghini aphan ketheklong Ram Lakshman ason. Nohong le dam sitame banghini aphan theklong. Bang akhei meeting non non. Aja non non banghini aphan ason theklong long nohok long sitame. Ili ta theklong mate ining samji te TV along ta theklong, mobile along theklong. Ba Arleng pen la Assam along kethe Himanta sir ke jelang thekpik le alam chedonpik. Latum ke chingki chethan chemepik latum. Lapuson ke ili ta inong thetan. Chu aphrang netum ta langso jun dam bang akhei adim hedi. Alangtum mohong atum anta aning nangkeso dunlo nephan. Netum aphan nangkethan. Netum aphan ke mane Arleng pu nangtinte dalo he. Netum aphan Arleng pu nangtinte dalo, langso jun dam long ke halatum nang netum aphan nangkethan. Alangtum angbong kachingki te Arleng aphansi la itum festival ahut ke Arleng aphansi chelang ralo, Arleng aphansi lang ralo itum Arleng kethe ke bo mane ahom atumsi kachingki le he. La Arleng aphan te kanghon. Lapen latum banghini jelang thekpik lasi lake la Arleng aphansi pilaplo itum ahom hijan aphan ke nanglang-o-e dasi. Itum Arleng aphansi latum Arleng aphansi inglong aso pu masi inghon aret inghon aret pusonsi kachethan long ke ne ta langso jun bom an ke itum Arleng aphansi nangpura man ke ne bang thakthak amserlo. Ne bang ta pudunlo ahom atum aphan, kali. Nangtum aphan ta nang-inghonlo ke ante. Nangtum aphan ta hala Bihu pipine ahut ke an keme lang, nangtum aphan ta world record kekan halaso ahut abang ke ko-an an function kethe bonailo ke. Ako Bihu pipine ta an kabonai kethelo. Do-an along ta nanglang nangtha. Pachehoman abang ta kanghon ke pa. Ke halatum ta, oi nangkepi akhailo pa. Ke ne bang ta, ne ta lasonlo, Arlenglo pu la he ke, o, ansi latum dokliplo, latum hedi, nangpu hai hedalo, kali nangning oi ri pu. Mane latum jirpo pu ason chingki chethan me-o, nohong le lang non banghini jelang kri chingki chethan alam chedonpik bon. Latum bang ta ison ke akemelo he, pupu inghon thek tame mesenlo pu. Tame to, ison bang ke mesenlo mane pi apot ma. Jirpo me pusitame emethang anglong aphan ta ili ta cheme nangpo kejane ahok pen ajirpo. Ma, mante ilisi jirpo matha chot ma, bang jirpo nangmatha mang mathathe ma, mante malomso ko aphan chot ma, Arleng kethui kecho ko chot ma. La-an chotlo he, aphrang alam abang ke chipudun thekthedet mati. Tame bang kadokave nangkelangdun abang ke jirpo jirpi ason tholo mati di. Kechingki chedon thekpik pusonlo mati. Sitame non jo, non kedam bom Arleng akhei jo, non kesung krung asonsi chetheklong mati. Bang akhei atum sitame itum adimsi nangpet bomlo, nangthi bomlo, do-an sitame itum Arleng atum abang ke arloso si sung bomlo. Bang akeme keme ajo an ke nang-en-et sitame itum mo last ke ha inglong angsong an charlu-et an chotlo, inglong angsong le charlu ta dam ta athai avelo. Akeme adim an chichi ne ta inglongpo, ako la chichi plan ajo an ta bang aphan chipilaplo putangte methang aphan ta sung krung mati. Ako kedodo atum le arum dochot pusitame halatum ta adung arai bang akhei angselo putangte do thekthedetpo mati di. Athema inut raja le jeneba solaiji sitame karjudun akormchari atum ke do nangkok mati, alogot kam keklemdun nang ke. Non ke amethang akhei bang angsong dam-et, inut banghini dunchot, akeplang dunchot pusitame halatum ta dono dagi mati ya. Akeduk kelak non adung dorap chenlo putangte kadokave dorap turlo putangte do mesen. Ahok pen alam ke la-an chotlo he. Vote majok aphan ne pi sitame matha pame ka pensi pinangpo. Athema ajahak atum ke kenam long pen ta dopo. Ajahak atum ke nangpimo bete atum ta dopo. Lasi ehem ehem pen chematha nangpo. Ne lake, ne akeme, kolo bang aphansi akeme nai ma, ba nangning kehang ma, o lake ingtang klenglo, labang ke itum alongri aphan nangthekpo. Athema dak ke dhorom sorom ta thangta avelo, ajat avelo. Athema mo majok le hai sitame lake Christian aphan nangchotji, lake Hindu aphan nangchotji, lapuson alam avedet mati. Lam ke la-an chotlo lasi. Majok le pi sitame ke ison ma ke non ma ke matha pame ka pensi pinangpo. Avedet atum sitame arni keding aphan chematha nangpo. Anchot le ne ke lapu aphan, lapu aphan tame thangta chinilo he. Sitame kadokave ta la-an chotlo ke itum apor ke non ko ke. Vote la isivet le pi, keme jo arni keding aphan kematha aphansi kepilo putangte mo aphi sitame ining samjin. Dei, ne la-an amuilok cholonglo le ne la aphan si pidetpo pu tangte. Lake amuilok aphan cholo mate amuilok pen kelino mate. Men ke arni keding ke akeme kematha abang aphan. Ibithang longri aphan, ajat aphan son chematha pensi kipi lasi akeme mate, ahokpet ke. Majok le hai non, majok le hai non. Itum longri aphan cheraikom nangpo. Ahokpet alam ke la-an cholo. Ibithang alongri aphan cheraikom nangpo. Bang khei aphan apathi longledetpo. Athema non along ke keplang kere, kere, lahai kachepate adin mati. Anke akhei akhei kachepate adin lo, akhei akhei kachiri atem lo non abang ke. Lasi anke adim ta avebomlo. Anke ili Arleng Anglong ke ili aphan ke mane, itum Arleng do-an aphan ke anke kijane monit atum la-an thekthelang ajat jelang latum ke inglong aso apot pu tong nangmatha tong ajik nangke non ko Geneva chu alom sitame lason thakthak case keklangbomlo mati. Nane ke longri son longle cheraidet tang ho, nante ke son lason problem abang klangbomlo mati. Lason ya arni mo arni keding ta arloso se dobom pute jo. Lasi anke majok le hai sitame imethang longri aphan chematha lasi kemelo lasi laso kepahaidetji aphan abang ke lake ili arideng si dolo mati, kadokave ili arideng si dolo. Non itum dukdet sitame, chorek chot sitame, hem dochot sitame non abang ke itum a-right dolo. Nang komat aphan si kepisi pahaiji ma lasi matha pameka pen ne majok aphan sitame pinangpo he. Non abang ke athema mane mana ke ehem ehem vangplut pen nangkenam na ba nangkangchek nangkepu pen sitame dopo. Tame nang methang aphan nangning si, nangning alo nangmeng selok het pen dochoi pen matha pameka, nang arni keding aphan si matha ma, mante la amuilok abang si kematha, kethe ma labang nang pameka le majok aphan sitame pinang. Non abang ke, non ke kadokave nohok adim le dam, non ke son kachepate adim lo. Lasi ili rong asi sitame, dukdet sitame, ajai sitame, non ke itum a-power dolo. Lasi majok apot a-power sitame la, majok aphan ne jok sitame, ning isivet pen la matha pameka nangpo, ma aphan si kepiji ma. Te puan velo pini ke. Ana atumi modi kelang dan do na un an thanda sanda lapu jon no ekdam singjam tingjam ok tareng no si lo. Lapu ne ke soi tap he jo. Dei. Ne jongsi keningje chokche peng pusitame kadokave aphan ning cho-oi nangne he, ne majok aphan ta pudamde ajaje lake. Athema alam ta ahok pen lo mati, non abang ke lake bhikhari pu non mane keso set sarpi sarbura atum ne ke vote pi un lang putangte, buri bura ta aphan sitame ahem ahem dampo, pak keso adham mora. Hospital pen pu anta me kepinang mati. Hospital along chethap thot keso serious atum aphan anta kepinang. Athema dorkar piklo laso ahut abang ke. La isivet apen ta dorkar piklo lasi. Kadokave sitame matha pameka pen pinangsotlo. Non abang ke chematha pameka nangpo athema ili kipi pensi kehai si lasi longri aphan kelang nangji mati. Lasi longri aphan kelang abang kosonji ma la chematha pameka pen le pi tangte kadokave aphan ta mesenpo lake. Pini ke pu-an velo. Ne nathu pen kadokave aphan kardom.